Swagat ase viewers, apni khan sai ase Hornbill TV Nagamese Express. India te sob manu bi nijor laga cultural festival alag alag thaka nishina. Aji Dimasa Kachari khan sob jaga te Bishu festival mania dikhi pai ase. Aro itu te Dhansiripar village Chumukedima khan bi 18 Biahu Mini Hornbill Tribal Festival manaishe. Program laga special guest Environment, Forest aro Climate Change laga Minister CL John pra sob manu bi united hoi kena thakibole encourage kurishe. Ahibi itu laga details sabo. After all the hard-earned grains of paddy are harvested, threshed and stored in the granaries, Bishu is celebrated either village-wise or sometimes a number of village in contiguous areas together organize the festival. To begin with the Bishu festival, firstly, the Gajaibo is selected, who is usually the Khunang, Gaonbura, or the most knowledgeable and experienced among the elders of the community. The Gajaibo is considered to be the host of the Bishu festival. Once the Gajaibo is selected and the venue for the festival is fixed, the preparation of the merrymaking festival begins. Before the celebration of the festival, the most efficient young boy participants, exhibiting the strength and technique of the opponents. O Raolim, Brai Sibrai Amang Gamati, Amang Busuma, maithai de giding ye thanglakha, kharao pheni phaibu mani. Jing Magamra jadong yarao Dimasarao. Indeed, it's a great pleasure and honor to welcome you all to this historic occasion of Bishu or Bushu, Mini Hornbill Tribal Festival, a post-harvest festival of the Dimasa Kachari community. Today, we gather here to celebrate the rich cultural heritage of our community, wherein we offer the good harvest of the cultivation to the Almighty and seek blessings from parents and elders. We sing, dance, tell stories, and celebrate among the family community members. Ami khan etu Bishu tu koa nishina every 27 January te sob year, sob sal te celebrate kore. Aru I must thank the Government of Nagaland aru Department of Tourism for supporting us in celebration of this most important festival of the Kacharis. Sob manu tu Bishu festival tu ekdom with a joyous mood etu observe kuri thake. Kile kole mane etu tu ama khan laga most opportune moment to give thanks to the giver. June ama khan ke diye, tai ke dhanyabad dibole karne sobse right time ase. Eneka bhabna nohoi kene eneka age para baba ama laga ancestors din para eneka choli kena aha nimite, it is an opportune time for us to give thanks to the giver. Ami khan age kotha koa khan koi dishe. Jiman manu hole bi, minority hole bi, ji hole bi, ami khan government ke thanks dibo lage. Nagaland government, under the leadership of our Chief Minister, Dr. Neiphiu Rio, tai choto jat hole bi, minority hole bi, dangor hole bi, sob ke regards kuri kena, aji ami khan ke ami khan laga culture, ami khan laga tradition promote kuri kena, dunia ke sabo paria. Ami khan Naga manu, ami khan Nagaland te jiman tribe thakile bi, ami khan laga ki ase industry, ami khan laga ki city ase, ami khan dunia ami khan logot ahibole, bahar manu ahibole ki ase? Hole bi aji moi khan laga tradition aru culture, ami khan laga festival, etu promote kuri kena world te ami khan Nagaland janibo paria. Naga manu ke Nagaland ke etia dunia janibo paria tu through the Government of Nagaland. Khali etu celebration kura la hi nohoi. Through this celebration, through this festival, ami khan la relationship, different tribes, different communities logote relationship thaka tu stronger kuribole karne ase. Etu para aji ami khan laga Dimasa Kachari brothers and sister aru apni khan laga community para eneka mani kena ami khan la Western Sumi ke invite kuri kena ami khan logote, apni khan logote etu privilege dia tu bishi khushi pa ase. And I'm very thankful to our Sumi etu cultural troupe khan ke bi bishi khushi pa ase, aru ami khan Dimasa Kachari khan ke bi khushi pa ase. Eneka neighboring villages, neighboring tribesmen khan thaka khan ke invite kurina eneka festival time te hi cultural exchange kura tu ami khan la culture, ami khan la niyam ki ase apni khan bi janibo, apni khan la ki ase ami khan bi jani kena jabo. Etu Bishu laga toh, it's to mark the end of agriculture cycle, na? Aro offer gratitude for a bountiful harvest, aro to foster community unity. Etu karne etu Bishu festival to observe kuri ase koina moi chini bole pari ase. To ama khan laga bura baba khan, bura ama khan likha pura nai. Nohole mane to takhan Parmeshwar kon ase najane. Hoile bi takhan laga time te bi thank you kobo lage. Eneka buji kena aise koina moi yate buji bole pari ase. Festival laga to ama sob eki ase. Post harvest festival laga name same to. Number one, etu merry making, food or gift exchange, etu duita. Aru ekta ase reconciliation. Aru bi ekta word ase, forgive in forgiveness. Tate ama khan merry making tu kore. Na, merry making tu bishi kore. Aru gift exchange, food exchange tu bishi kore. Hoile bi reconciliation tu olop tu ase, chama kori buha para, kotha kobo para para. Aji bi CPU bi aise, Western Sumi bi aise, ama ENPO bi aise, eneka tu pare. Hoile bi forgive in forgiveness tu lobo pare na pare. Etui problem. Etu karne ami khan main tu etu 4 number. Etu hodai rakhibo lage. Forgive in forgiveness. Dimasa Kachari, Mech Kachari, Boro Kachari majot te bi olop tu larai kuri thaki tu na. Maaf tu dia paise. Etia chutu ekta break lobo, sai thakibo. Gauri bhal pra kinika dangor hoi janibole mon ase. Gauri karne Spunky koi kena dana introduce kuri ase. Kuntu bhal pra sai kena gauri ke nutrition di kena dangor banabole nimite ola laga ase. Etu toh Messrs DD Poultry, Khatkhati, Karbi Anglong, Assam, kuntu check gate osor te ase, tate pai jabo. Nagaland laga first drone school aro Drone Center of Excellence tu Chief Minister Dr. Neiphiu Rio pra ja kali January 26 din te inaugurate kuri dishe Nagaland GIS and Remote Sensing Center Kohima te. Itu laga initiative tu 77 Republic Day celebration laga part thakishe koi kena janaishe. Youth khan ke advanced drone technology skills te equipped kuribole aro innovation pra employment promote kuribole karne GIS and Remote Sensing Center, NGISRSC pra, the Planning and Transformation Department under itu laga program tu olaishe. Rio pra inaugurate kuria homoi koishe ki itu development pra governance karne modern technology harness kuria hobo, kintu public service nimite bishi modot pabo. Innovation aro capacity building karne drone school tu kam kuribo, kuntu pra district sob te technologies laga gyan tu punchabole laga kam kuribo. Chief Minister Rio pra tai logo Deputy CM T.R. Zeliang aro Y Patton, Chief Secretary Sentiyanger Imchen aro Home Commissioner Abhijit Sinha thakishe. Itu ekla nohoi kena Nagaland Skill and Entrepreneurship Development Mission, NSEDM laga sponsored under first batch te 50 trainees pra January 27 te pra free training tu shuru kurishe. Alak khobor ekta sabo, kote Nagaland te sob pra khushi pa jaga tourist destination Dzukou Valley te ja kali jui ulaishe koi kena khobor paishe. Southern Dzukou Valley area te bishi dangor jui lagi kena thakia te kunba trekkers khan bi thaki ase koi kena sources pra janaishe. Hornbill TV pra Southern Angami officials khan ke details lobole contact kuribole koshish kurishe, kintu tai khan ke connect kuribole para nai. Itu report file kuria tak. Etia tak jui do kinaka ulaishe aro exactly kiman trekkers valley te ase, officials khan pra ascertain kuria jani paishe. Sources pra Hornbill TV pra kwa hisab, sources khan pra Hornbill TV ke kwa hisab te tu almost 30 jun nishna trekkers valley te thaka koishe, kintu confirmation nohoi. Jui do etia bi juli ase koi kena aro spread hua khobor pai ase. Etia tak jon bi jokhom hua nohoile bi missing thaka khobor tu pa nai. Jui ula khobor pa piche te State Disaster Management Authority pra rescue operation sabo nimite aji phujur committee form kurishe, tate Jakhama SDO Civil Vinikho Tetso pra lead kuri kena jabole ase koi kena janaishe. Southern Angami Youth Organization, Southern Angami Public Organization aro alag alag area leaders khan bi madad dibole Dzukou Valley punchi kena thaka bi khobor paishe. Itu do developing story ekta ase aro detail information channel pra ani thakibo. India aro European Union majot te free trade agreement kuria te khushi pai kena Prime Minister Narendra Modi pra koishe ki dunia te duita major economies majot partnership hua laga perfect example ase. Itu laga development pra duita region te investors, business aro manu khan karne opportunities bishi anibo. Prime Minister Modi pra aro bi koishe ki itu laga kotha tu, itu khan tu India Energy Week 2026 opening ceremony te koishe. अपनी बात आगे बढ़ाने से पहले मैं एक बड़े डेवलपमेंट की चर्चा करना चाहूंगा। कल ही भारत और यूरोपियन यूनियन के बीच एक बहुत बड़ा एग्रीमेंट हुआ है। दुनिया में लोग इसकी चर्चा mother of all deals के रूप में कर रहे हैं। ये समझौता भारत के 140 करोड़ लोगों और यूरोपीय देशों के करोड़ों लोगों के लिए बहुत बड़े अवसर लेकर आया है। ये दुनिया की दो बड़ी इकोनॉमीज के बीच तालमेल का एक शानदार उदाहरण बना है। ये समझौता ग्लोबल जीडीपी के करीब 25% और ग्लोबल ट्रेड के करीब 1/3 हिस्से को रिप्रेजेंट करता है। ये समझौता ट्रेड के साथ साथ डेमोक्रेसी और rule of law के प्रति हमारे शेयर्ड कमिटमेंट को भी सशक्त करता है। साथियों, ईयू के साथ हुआ ये free trade agreement Britain और एफ्टा समझौतों को भी कॉम्प्लीमेंट करेगा। इससे ट्रेड और global supply chain दोनों को मजबूती मिलेगी। मैं भारत के नौजवानों को, सभी देशवासियों को इसके लिए बहुत बहुत बधाई देता हूं। मैं textile, gems and jewellery, leather and shoes, ऐसे हर सेक्टर से जुड़े साथियों को भी बधाई देता हूं। ये समझौता आपके लिए बहुत सहायक सिद्ध होगा। साथियों, इस ट्रेड डील से भारत में मैन्युफैक्चरिंग को तो बल मिलेगा ही, साथ ही सर्विसेज से जुड़े सेक्टर का भी और अधिक विस्तार होगा। ये free trade agreement दुनिया के हर बिजनेस, हर इन्वेस्टर के लिए भारत पर कॉन्फिडेंस को और मजबूत करेगा। साथियों, भारत आज हर सेक्टर में ग्लोबल पार्टनरशिप पर बहुत अधिक काम कर रहा है। मैं अगर एनर्जी सेक्टर की ही चर्चा करूं, तो यहां energy value chain से जुड़े हुए अलग अलग क्षेत्रों में निवेश की बहुत संभावनाएं हैं। January 26 din de desh laga jaga sob te 77 Republic Day manaise. Itu logot Nagaland University Lumami de bi Professor J.K. Patnaik, Vice Chancellor of NU, tai pra national flag hoist kuri di kena celebrate kurise. VC logot Registrar Dr. Abemo, COE and Finance Officer in charge Engineer Yarenthang Izang, Directors, Dean, HODs, faculties, officers, aro administrative staff khan, research scholars, aro students khan thakishe. VC pra program te kotha kuria homoi, Nagaland University te ja 3 saal pra ki bodli anishe, aro itu logote kinaka infrastructure, academic aro administration tu bhal hoishe, itu janai dishe. Professor Patnaik pra department HODs aro staff khan ke khushi janaishe, tai khan laga significant role te pra kam kuria nimite etia tak university tu bhal pra jabole pari ase koi kena janaishe. Himachal Pradesh te bishi snowfall aro barish hua nimite 1250 pra bishi rasta khan bon hoi kena ase. Kuntu pra hilly region te thakia manu khan digdar pa jani paishe. Itu mamla opor Public Works Department, PWD Minister Vikramaditya Singh pra koishe ki sarkar pra machinery chulai kena rasta sapa kuribole kam tu shuru kuri lishe. Eneka hoi kena rasta te local aro tourist khan phasi kena thakia khan ke olai dibole karne modot jai ase. 2 दिन पहले करीबन 1250 सड़कें प्रदेश में बंद थी, जिनको हम खोलने का पूरा प्रयास कर रहे हैं। आप देख रहे हैं जगह जगह पे हमारे snow blower machines है, हमारी और जेसीबी मशीन्स है, पूरे प्रदेश में लगी हुई है। मगर बारिश और बर्फ बहुत समय से प्रदेश के लोग अपेक्षा कर रहे थे कि हो, और अच्छी मात्रा में हुई है। उसके लिए मैं सभी प्रदेश के बागवानों को, किसानों को बहुत बहुत बधाई देना चाहता हूँ, क्योंकि इस समय में जो बर्फ पड़ती है, उससे जो फसल आने वाले समय में हमारी है, खास करके सेब जो पहाड़ी इलाकों में है, उसका एक अच्छा पैदावार है। तो ये बहुत अच्छी बात है। बाकी हमारा पूरा जो विभाग है, इसके ऊपर कार्य कर रहा है। जहाँ पर भी सड़कें बंद हैं, उनको जल्द से जल्द खोलने का प्रयास किया जा रहा है। टूरिस्ट कई जगहों पे फंस गए थे, उसकी भी हमें जानकारी प्राप्त हुई है। उसके लिए हम जिला प्रशासन के साथ, जो चाहे एसपी है, चाहे डीसी है, उनके साथ भी संपर्क में है, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को सहूलियत हो। थोड़ी बहुत कठिनाइयाँ भी होती है, हम मानते हैं, मगर क्योंकि मौसम ऐसा है, उसको हम जल्द से जल्द साफ करने का पूरा प्रयास जो है वो प्रदेश के अंदर किया जा रहा है। मौसम विभाग ने 2 दिन के लिए और अलर्ट किया है बर्फबारी और बारिश के लिए, तो टूरिस्ट के लिए क्या अपील रहेगी आपकी? हाँ जी। 2 दिन के लिए अलर्ट किया है मौसम विभाग। नहीं, अच्छा है, तो वो तो रहना चाहिए। मौसम तो और अभी खराब होना चाहिए और थोड़ा और बर्फबारी होनी चाहिए प्रदेश में, तो ये तो अच्छी बात है। उससे हमारे जो वाटर के सोर्सेज हैं वो भी रिचार्ज होंगे और खास करके जो हमारी नमी है वो बनी रहेगी बगीचों में, तो वो भी बहुत महत्वपूर्ण है उस दृष्टि से। मगर जो हमारी तैयारी है, जैसा मैंने आपको कहा कि हमारी करीबन 350 मशीनें प्रदेश में लगी हुई है और भी अगर आवश्यकता होगी तो और भी मशीनें लगाएंगे। सड़कों को जल्द से जल्द खोलने का पूरा प्रयास जो है वो किया जाएगा। Etia karne imane alak khobor khan karne sai thakibi Hornbill TV.